Jong nangne, jong nangne, kaholo jong Kardom Karbi Anglong, pini lamrajan ke alo, non kimi lun kanarjan mate video album ilitum prapjin pen langlong ta prangpo, alun kanarjan amen ke alo, Jong Nangne. Ser Production si ilitum langlong ikpo, lasi pini ke labangso lun kanarjan along komatsi cheparjan ikma, ilitum labangso lamrajan ta nangton lang inglonang. To tangte, video le start lonang. Jong Nangne labangso lun kanarjan atum cheparjan theklongpo, kachethan klong actor, alangli men Roman Terong. Lapen labangso lun kanarjan along cheparjan abangpi mate actress amen ke Sami Barasa Beypi. Alangtum aphan ilitum labangso lun kanarjan along alangtum cheparjan theklongpo. Jong Nangne labangso alunjir kelun-ik abangpi amen ke Sami Akangsang Hipi. Alangli ase pensi ilitum labangso alunjir mate lun kanarjan atum arju theklongpo. Jong Nangne labangso lun kanarjan along kekan kethandun abangpi amen ke Sami Dengmir Ronghangpi. Lapen labangso lun kanarjan along arje kemedun abangpi amen ke Sami Ambika Teronpi. Lapen labangso lun kanarjan aphan moremdun mate cameraman abangphu amen ke Vasista Hanse. Lapen labangso lun kanarjan along direction kipidun abangphu amen ke Jorson Bey. Lapen labangso lun kanarjan aphan complete producer abangpi amen ke Prima Teronpi. Labangso lun kanarjan mate video album ilitum prapjin pen full video langlong ingta prangpo Ser Production along, lasi ilitum chonghong ding lonang kelanglongji aphan. Nangtum arnivang ilitum Karbi Anglong pen kachethan klong video mate actor actress video lang everyday. Nangtum hashtag channel Utan Sar Karbi non. Pini lamrajan ke lasi kangtonlo, kurvangthu.